Imaynallam, jaykaynallam kachkankichik, sapa p'unchaw jinam kaypiña tukuy ima willakuykunata jipirikamuspayku kachkaniku. Sapa p'unchaw jina chawpi p'unchawta ñuqanchik, jinallata jiwasanaka willakuykuna kullakita Briseidapiwan. Kamisaraki, ñañay. Allillanmi, Analí, sum arunt'asipxañäni, jilat kullakanaka, anat phaxsiwa qallant'asipkaraktana, jichha phaxsixa walja p'unchawinakawa utjaraki, ukham sasina jichhakucha jiwasanaka wakichäwimpi qallantapxañäni. Qusqu sullka suyuwjitana ch'axwa unixtawi jan utjatapatsti, kipka Machu Picchu distrituwjitana nayrjamawa irnaqasipkiwa. La Libertad sullka suyuwjitansti El Milagro mutuñutana kawkhitantixa sinti juchanipxi pabellonxa thaqhakipapxiwa. Puno tuqiwjitana Candelaria mamitaru amtaskipanxa wisperansti walpuniwa uruqt'aysipkaraki. Kamisk'umaraki jilat kullakanaka, wasitata arunt'asiñäni, ukhamaxa yatxatäwinakampi qallantapxañäni, Ica sullka suyuwjitaru purt'añäni. Kunapachatixa mä mini market ukana lunthatañ munasipkänaxa banda criminal ñanqhanakaru katurt'apxarakïna. Ukchañkamaxa Huacho tuqiwjitana escuadrón de emergencia jupanakaxa pä jawq'anakaru katurt'apxarakïna, uñjt'añäni. Jall ukhamapï, Ica Frente Policial tuqit, Divincrit akikiparaki, inteligencia tuqita pallapallanakax, los malditos de Santiago ñanqhanakaru katurt'apxarakïna. Pallapallanak ukhamarktatat, kimsa lunthatanakat, panirinakarux, kunapachatix lunthatt'asipkänax, jall ukan katurt'apxarakïna, ñanqhanakax, mä mini market aljañutanwa lunthatsuñs munapxarakïna. Mayaxa Ernest Taca Aroni, 19 maraniwa, manqha tuqinwa jikxatasix. Mayniristi Cristian Carpio Olivo, 20 maraniwa, jupawa qhispiñxa yant'ix. Waynanakax wali kapuchrantat, armanakas apt'asita kikiparak, guantesanakampix, urbanización San Joaquín, jall uksakamaw lunthatiris purt'apxarakïna. Jawq'askirpachwa jupanakaruxa katuntatax, mä q'axchaña armawa aparatax, mä revólver ukawa q'axchañatakix wakichatäxataynax, yaqha q'axchañ armanipxatayna ukatxa janiw ukax chiqapäkataynatix. Kawkhimps lunthatasipkänax, aljañutat, cámaras de seguridadaw jamuqsurakïn, akir jamuqanakampix, kimsirt'ijtat lunthatarux, katjasiñapatakix, yanapt'arakiniwa. K'atakpach irnaqatanakapat, escuadrón de emergencia tuqita pallapallanakas, Huaura ukampirus, Huacho tuqin, jawq'asirinakaru katurt'apxarakïn. Huacho tuqiwjitan, walwal arktasin, ñanqhanakax, Panamericana Norte tuqiwjitat, Alayawjitan katurt'ayasipxarakïn. Kunapachatix jupanakaru katurt'asïnax, jupanakarus, chiqapaskaspas mä pistol, ukaw apart'apxarakïn, pasta básica de cocaína paquetenaka ukampirus, katjawit nayrkipatx, lunthat celularanakas. Pä jaqinakaw mutxataxa sarasipkataynax, sayt'ayataxa akirinakaxa qhispt'awxapxiw. Qhiparuwa unidad de emergencia pallapallanakaw jupanakaruxa katjapxarakix. Katjatanakax sutiyatapxarakix, Joseph Gerardo Sandíbal Rosado ukampirus, John Cruz Estrada, panpachanakapas, Departamento de Investigación Criminal, Depincri Huacho, jall uksakamaw apatapxarakïn. La Libertad sullka suyujitana INPEta, Policía Nacionalata kikiparaki Ministerio Públicota tuqinkirinakasti, kawkhitantixa sinti juchanipxi El Milagro mutuñutana, sapxañäni akaxa, pabellón 9B jall ukanwa thaqhakipapxarakïna khaysa Trujillo provincia tuqiwjitana. Pusi pachanakawa A, B, C ukampirusa D, uka pabellonanakanwa thaqhakipapxarakïna jall ukanakansti 280 sinti juchaniri mutuñuta taypinkirinakaw ukankt'apxaraki. Jall ukansti jupanakana lurt'ata armas blancas q'axchawinaka, celularanaka kikiparaki chipanakasa jakipxarakïna. Policiaxa jall ukhamatapatxa INPE tuqitpachaxa, INPEruxa mayt'arakïna bandas tuqita ukatsa organizaciones criminales taypita p'iqinchirinakaru cabecillanakaruxa, kawkhitantixa sintpacha uñjt'asixa, uka tuqinakaru apt'aspana kamisasa Challapalca, Tacna tuqiwjitana sasina mayt'anipxarakïna. INPE tuqitpachaxa yatiyanipxarakïna akhamanakaxa, juk'ampiwa thaqhakipasiskakiniwa jall ukham chiqansa El Milagro Mutuñutana, jilpachaninakawa jawst'apxi ukanakasa thaqt'añataki ukhamanakasa irnaqt'asipkaraki. Sarantasipkakiñäni suyusata Bolivia suyukama purt'añäni. Gremionakaxa niyas jupanakaxa sapxarakïnaw, manq'anakawa pist'askixa ukchañkamaxa legisladores kamachi luririnakaxa izquierda uka tuqitpachaxa sapxarakïna. Jilpachaxa markachirinakaruxa uksa tuqina utjiri jilat kullakanakaruxa munas jan munasa ch'axwa unxtawinsti jutt'ayapxiwa sasa juchanchapxarakïna uñjt'añäni. Kukal aphinaka achuyrinakaxa Evo Morales wiñayataki chhijllayasiñapatakiwa thakinaka atintapxaraki. Kawkchampi markachirinakati manq'a utjañapatakixa irnaqapxixa, jupanakasti alluxanipuniwa tantachasipxataynaxa, kalli thakiwjitanakaxa atirataxpana sasina arsupxañapatakiwa. Kunjamati Bolivia suyunxa lijpunwa manq'axa pist'xaspaxa sasinwa sapxaraki. Suyusanxa manq'axa pist'akispaw, ukax janiw walkitix, janiw nanak mayakïkitix, lichi ch'awirinakampixa wali t'aqhisiwinwa jaqhatasipxtx, ukakipkarakiwa maynirinakasa. Ukchiñkamaxa kipka Evo Morales partidopatwa kamachi luririnakasti ayllu tuqiwjitanakan utjasiri marka markachirinakaruxa munkir jan munkirwa aka unxtawinakaruxa sarapxma sasina sapxixa sasinwa yatiyaripxaraki. Mä multamp yatist'at wakichatampix munas jan munasay mistsuyapxist. Ukatsa auto thakinakaxa kawkitarakansa atintatax jaqhatasixa uknama auto apirinaka autonakapampi sarakipapxañapatakisti qullqwa mayipxixa sasinwa sapxaraki. Atintapxän ukatxa qullq mayipxänax, jichhaxa mä qhawqha dirigente p'iqt'irinakaxa jan aski p'iqt'irinakaxa kipkrakwa lurasipkix. Qullqi apnaqawinakata ministerio tuqiwjitatxa anchhichkamaxa 680 000 waranqapa dólares qullqiwa aka suyunxa inawilltatakiw sasinwa yatiyanipxaraki. Ukhamaxa suyusaru kutt'anipxañäni, jichhasti Puno sullka suyujitaru purt'añäni. Candelaria mamitanxa wisperan qhapxaraktana, ukatsti Pachamamasaru luqt'asiskaraki kipka Puno markawjitana. Víctor Apaza yatir masisaw anchpachaxa Arco Deustwa uksawjitankaskarakiwa. Kamisaraki Víctor, kunanakas utji? Kamisaraki Brisaida, nos encontramos aquí en la ciudad de Puno, iniciando ya en la víspera de la festividad de la Virgen de la Candelaria. El día de hoy se realiza la entrada de khapus, previamente esto se ha hecho un pago a la tierra, y compartiendo con esta actividad está justamente la ministra de Cultura, quien nos va a contar un poco los pormenores de esta actividad. Usted ha participado, ¿cómo ha visto la tradición del pueblo andino? Sí, muchas gracias a todos, a todas por estar aquí, gracias a Canal 7 que también nos ayuda a difundir esta costumbre, esta tradición, que como bien has dicho es la víspera a las festividades que van del 2 al 13 de febrero de la Virgen de la Candelaria, declarada Patrimonio Cultural de la Humanidad por la UNESCO. Hoy hemos visto el pago a la tierra, todas las comunidades que vienen de todas las provincias van a presentarse, es la entrada de los khapus, y veremos la majestuosidad también de nuestra diversidad tradicional, de las costumbres, de las tradiciones, a través del kukawi que hemos tenido el día de hoy y la fiambrada que hemos compartido hace un momento. Muchas de estas actividades han sido declaradas como patrimonio cultural por el tipo de lo que se hace, las costumbres que no se han perdido por los años. Correcto, y aquí creo resaltar, la región de Puno es una región muy rica en tradiciones, en costumbres, en danzas, en comida, que, como bien has dicho, están reconocidas como patrimonio, pero también hay otras que aún no están reconocidas, pero que son parte de las expresiones y manifestaciones culturales de nuestros pueblos. Queremos trabajar en ese sentido para que cada uno de los comités de salvaguardia, los portadores, el mismo Ministerio de Cultura y, por supuesto, las autoridades locales y las autoridades autóctonas, los tenientes, tenientes gobernadores, tenientinas, podamos seguir trabajando para transmitir nuestras costumbres y nuestras tradiciones y que se conozcan a lo largo de todo el Perú y, por qué no, del mundo. La invitación para las personas que sigan haciéndose, porque esta festividad de la Candelaria se reactiva luego de 3 años de para, muchos se se han perjudicado, pero hoy en día está reiniciándose y el apoyo es necesario del gobierno para que la gente pueda nuevamente mirar a los ojos a Puno. Correcto, miren, ahora que entré al aeropuerto, vi también a la organización Flor de Loto de las hermanas de Uros, que están esperándonos a todos, a todas en el aeropuerto de Juliaca, mostrando sus artesanías, mostrando sus productos. Ahí están ellas hasta el día de mañana y los invito a todos y a todas a venir a Puno a disfrutar de nuestra fiesta de la Virgen de la Candelaria, una fiesta que nos une en religiosidad, en fervorosidad, en las costumbres ancestrales, en el sincretismo que ha tenido todo este desarrollo de nuestro querido territorio. Vengan a disfrutar de la paz, del diálogo, de la armonía que hay entre las tradiciones antiguas, ancestrales, y también desde la contemporaneidad, desde lo que es el traje de las luces. Seguramente este sábado y domingo van a ser las presentaciones de las danzas autóctonas y la próxima semana están también los trajes de luces que forman parte de esta importante festividad declarada Patrimonio Cultural de la Humanidad y de la que todos y todas podemos estar totalmente orgullosos. Muchas gracias. Bien, nosotros vamos a seguir cubriendo las actividades aquí en La Candelaria y en cualquier momento volvemos con ustedes, compañeros en Lima. Askinaki, Víctor, ukhamaw uñjt'asipkaraktana kawkhimasa uka tuqiwjitana, Leslie Urteaga, ministra de Culturasa ukankt'askaraki ukatpï akhamawa Candelaria mamitarusa uruqt'asiskaraki nayrkipawa, wisperana kawallunakampisa mantant'apxi, Pachamamasarusa luqt'apxi, kamisasa aylluwjitanakana jiwasaxa manq't'asiptana, ququnakasa quqt'asipxarakïnaxa wali sumapuniwa, jallallakïpxana ukhamaxa, sarantasipkakiñäni Dina Boluarte suyusata p'iqinchirixa, yatiyanirakïna yaqhapa ministronakaxa Puno tuqiruw sart'apxani, kunakit anchaxa ukan yanapt'äwinakas munapxi, uka proyectonakasa sart'ayañataki sasina. Chiqpachansa, akhama uksa tuqiwjitana, wajchanakasa utjatata, jall ukhamanakarjamapï irnaqt'asirakini sasina qhanañcht'anirakïna. Boluarte Zegarra jupasti yatiyanirakïna, provincialanakata, kikiparaki distritalanakata, alcaldes p'iqinchirinakampix Puno tuqita mathapt'asïnaxa, jall ukana yatiyanirakïna, jall ukansti, kuna proyectonakasa jan lurt'ataki, kunanakasa anchpacha, jallupachataki, juyphipachataki irnaqt'asiñapaxa, jall ukanakasa uñakipt'apxarakïna. Wasitata Puno sullka suyukitaru purt'añäni, jall ukanpï Federación de Bandas de Músicos jupa wantanakasti Candelaria mamitaru arunt'apxarakïna, chiqpachasa kunayman tuqiwjitanakasti yupaychañ utkamawa purt'apxarakïna, jall ukansti walja markachirinakawa ukhama yupaychañatakisa purt'apxarakïna, chiqpachansa Candelaria mamitaru amtaskipana anat phaxspachawa uruqt'asirakini. Jichhürutakixa mä misawa utjaraki, ukhamarusa catedral yupaychañ utatsa apst'apxarakiniwa Candelaria mamitaru, ukatsti arumantipï wali jach'a urux arumantiwa uruqt'asirakini. Ukhas sumarakisa sarantasipkakiñäni, anata phaxsixa purinixiwa, ukatsti Punotakixa Candelaria mamitaru walpuniwa uruqt'apxaraktana, thuquwinakasa, tukart'awinakasa, mascaranakasa utjarakiwa. Jichhasti uñt'apxarakiñäni David Cruz, juparu jupa amparamkama lurt'iri, mascara lurt'iri, 40 maranakasa jil ukhamasa lurt'xaraki, uñjt'añäni. Jichhax David Cruz amparamp lurt'irin irnaqäwipa uñt'apxarakiñäni, jupas mascaranak kikiparak, caretanakax 40 maranak jilwa lurxaraki, chiqpachans Candelaria mamitaru amtaskipan thuquwinakanpï mascaranakaskipkarak, caretanakas ucht'asipxaraki. Nayax sapintal, Puno markachirixa artistapuni llurix, aka arte juk'ampi ch'ullqinchañaw wakisix, ukañ nayax lurawtx, mascaranak lurañwa yatiqawtx, wila vasija taypinxa janiwa kawkchapisa artesanokitix, galán, achachi, diablo, supay, walja mascaranak luraña yatiqawtx. Sapa yä lurt'añatakix markt'añaw, jall ukat metalat laminanakax khuchhurakiñaw, jall ukats phurkt'añ, lamint'añ, ukat solt'añarakiwa. David amparamp lurt'irix, kawkhimas jaya maranakata lurt'apxirïnax, ukhankikip lurt'askakiw, suma k'achachat, wali sum saminakampi. Akax mä jisk'a maskarakiwa, kawkhitarus ucht'aysipksnaw, phisqa jakhuwill, ukwa siriksmax, kunjamaruti uñjasipktaxa, dragón ukaniw, nayranakapaxa thuqsutaw, wali phik'u maskarall. Sumpiniw nanakaxa lurañxa munapxtxa, fosforescentes saminakampiw samichupxaraktsa, tradicional samimpisa samichupxaraktall, ukham lurt'aripipxit sasinall mayt'asipxix. Chiqpachans, Perú suyusan, kunayman tuqawjitanakarus maskaranakapas purxarakiwa, Chiclayo, Cajamarca, Moyobamba, Iquitos, ukats aljt'añsa aljt'asipxaraki, imiris imt'asipxaraki, ukats thuqurinakas ucht'asipxarakiwa. Maskaraxa mä jaqis jakkaspax ukhamapunilla, nayax ukhamall amuytxa, akanak lurañ walill muntxa, latanak khuchusna, ukanak sum lurasna, ukhams jiwxchi, ukham amuytxa. Jichhax Candelaria mamitaru amtaskipanx waljanakaw lurt'arakiñapax, anchhitax 900 yänakaw lurt'arakiñapa, ukanpi irnaqt'askarakix, ukham lurt'asin, Candelaria mamitarus amt'asipuniwa, ukat jupax sarakchistux, Candelaria mamitax kunapachkama akham lurt'm sischitan, ukhakamaw lurt'ä sas. Sarantasipkakiñäni jilat kullakanaka, jichhaxa yatiyapxarakimama Puno tuqiwjitansti, khitinakasa Candelaria mamitaru thuqt'apxixa thuquwinakatxa, jamuqst'atanakawa uñt'ayapxarakini, mä pankawa, jall ukanpi sumpacha uñjt'asirakispawa kawkhimasa agrupacionanakana thuquwinakata jamuqst'atanaka chiqpachansa Candelaria mamitaru jupanakapï thuqt'apxaraki. Viernes urupï aka pankasti uñt'asirakini, Puno sullka suyuwjitan p'iqinchäwita auditoriona 7 arumpacharu, jall ukansti arxat'irinakaw comentaristanakas arst'apxarakini, Boris Espesua, jupasti Biblioteca Nacional del Perú uksa tuqita p'iqinchiri, ukhankikiparaki René Calcín, jupaxa investigadora ukhamarusa historiadora ukhama yatxat'irisa. Wasitata Puno sullka suyuwjitaru purt'añäni chiqpachansa walja maranakatsa 50.000 saririnakarusti Aeropuerto Internacional Inca Manco Cápac jall ukansa katuqt'añsa munapxaraki akhama Candelaria phunchhäwisa utjatata. Jall akhamana yanapt'añatakixa kipka aeropuertonsti 680 vuelonakaw utjarakini. P'iqinchirinakaxa sapxarakina khuspacha markachirinakasa sarapxañapatakixa, khusarjamawa irnaqt'ataskani sasa. Kikiparakiwa Feria UNCO qhatuchäwisa kipka aeropuertonsa utjarakiw, 11 módulonakaw utjixa, akasti Chinuqata masüru 31 urutpachaxa, anat phaxsita 2 urukama ukan aljt'asipkarakini, amtupxañasawa chiqpachansa 2020 marata kipka anat phaxsitsti, 115 saririnakasa jitxatt'atarakiwa. Sarantasipkakiñäni jilat kullakanaka, jichhasti yatxatt'apxarakiñäni q'urawasiris phunchhäwita, chiqpachansa Muju provincia tuqiwjitana walpuniwa uruqt'asiraki khaysa Puno sullka suyuwjitana uñjt'añäni. Q'urawasiris thuqxa nayra maranakatpachwa saräwinakasarjamawa Muju provincia tuqiwjitanxa thuqt'asipxiritayna. Mamita Candelaria, juparu, ukampirusa Pachamama uraqisaru, pay suma sañatakiwa. Jardín del Altiplano tuqiwjitansti San Sebastián, juparu amtañataki urunakatwa wakichasxapxarakixa. Muju provincia tuqiwjitanxa, yapu khusa achuqañapataki uka kipkaraki uywa suma mirañapatakiwa, wali sumwa warurt'apxaraki. Muju plaza tuqiwjitansti pusi tuqinakatwa thuqt'irixa mantantapxaraki. Comunidad tuqiwjitanakatxa wali suma istapitaw purintanipxaraki. Machaq punchunakampi, uka kipkaraki pollerakampiwa istapisiniwapxaraki. Machaq sombreronaksa parejoswa asxatt'asipxaraki. Aka tuqiw jitanxa, inkawa jaqhatasix, Tawantinsuyu tuqiw jitanxa, wali qamiripxanaw, jallukpi ukxa uñjt'ayarajix, yapu suma achuqañapatakisti, qulla ukawa ukankaraki, qullawanakasti, patxa tuqiw jitarakata markachirinakaruwa uñjt'ayapxaraki, jupanakaxa jilxa uywampiw sarnaqasipxaraki, ukxaruxa uru achachi ukawa ukankaraki, kawkchhapirakati Titiqaqa mama quta qawayaw jitarakana jakasipxixa, jupanaka lantiw ukankaraki. Anata phaxsi qalltawinxa q'urawa siwiwa utjaraki. Akanxa warminakampi chachanakampix wali sumwa warurt'apxaraki. Walja thakiw jitarakanwa ukatsa thuqt'asipxaraki. Plaza tuqiw jitana sapa esquina sata tuqiw jitarakaruwa purintapxaraki. Wiluyu Punku, Ayrisani, Muk'uraya, ukatsa Qasani, ukanakapxiwa, ukaw jitarakanxa ceremonias luqtawinakaw utjaraki, ukampirusa turkakipawinakasa utjarakiwa. Amtapxañäni, aymara markachirinakaxa apunakana ch'amapampiwa ch'ullqinchasipxaraktana, ukatwa Pachamama uraqisaruxa walwa yäqapxarakiñasaxa, akiri escenificación lurawi uñt'añatakixa sarapxañäni, ukatsa q'urawa siri warurt'awinaksa juk'ampi yapt'apxarakiñäni, ch'ullqinchapxarakiñäni. No habría productos hidrobiológicos, así como se afirman que el grupo que gane la disputa. Sarantasipkakiñäni, jichhasti Qusqu sullka suyuw jitaru purt'añäni, Machu Picchu distrituw jitansti, kamisasa nayrjamaxa irnaqasïnaxa ukhamaw irnaqasxarakixa. Chiqpachansa aka boletonakasa Machu Picchuru mantant'añatakixa llika tuqitpi alxasiñapäna, ukatwa ch'axwa unxtawinkapxarakïna aka boletonakaxa, Yoinos uka empresata alxt'asiñapäna. Ángel Castro jupasti Qusqu tuqita yatir masisaxa yatiyanirakïna, masüru miércoles uruna jichhar manti jueves urunxa trenanakasa purinxapxiwa sasa. Kikiparakiwa k'achat k'achatxa wasitata irnaqasxarakini. Kipkarakiwa Cusco tuqita, Dirección Desconcentrada de Cultura taypiw jitata yatiyanipxarakïna, yaqhapa turistanakaxa jichhar mantiwa Machu Picchuruxa mantantxapxaraki, yaqhapanakasti inka thaknamatixa purt'anisipkänaxa jupanakasa mantantxapxarakiwa sasina. Jichhasti Arequipa sullka suyuw jitaru purt'añäni, nayrïri taller macro regional ukaw apt'asirakïna chiqpachansa hoja de ruta nacional económico circular jall ukasa chiqpacha lurt'asiñapataki uñjt'añäni. Arequipa markanxa Albina Ruiz, ministra del Ambiente p'iqt'iriwa akiri wakichäwinxa chikt'arakïna. Nanakax 2030 marakamax hoja de ruta nacional sat ukay lurt'asipkarakta, kunakit lurt'apxañasax lineamientonakax akankt'ani ukat, kunarukit purt'asiñapax pusi amtatanakay uñt'apxarakta. Kawkchhapirakati aljañatakixa kuna yänaksa lurapxixa, jupanakaw mathapt'asipxarakitayna. Wakisirjamaru lurapxañapataki amtapxañapatakiwa akhamxa tantachasipxarakitayna. Arequipa, Ayacucho, Moquegua, ukampirusa Tacna sullkaskuw jitarakata, kawkchhapirakati walja entidades, ukampirusa organizaciones tuqirakana chikt'apxixa, jupanakampiwa ambiente ministra p'iqt'irixa mathapt'asirakïna. Jichhürunakanx jalluqtatpun purxi, wañtapiwxarak, juyphintawxarak, taqikunax sintixapuni, ukham uñjt'ata taqininakaru jawillt'aschistu. Pachamama uraqisaru jan usuntayañataki, jilt'anakasa chiqaparu apnaqatañapataki, kunanaksa lurapxixa ukanakasa suma apnaqatañapatakiwa, ukhamata Pachamama uraqisaru jan usuntayañatakiwa, aka amtäwinakaxa wakiskaraki. Ukan irnaqapxañasay, jiwasatix economía circular jall ukar sarakipapxañänix, chiqans Pachamamasar uñt'añat irnaqawinakas utjani, empleos verdes sostenibles irnaqawinak ukat, ukans ahort'asi. Organizaciones qutu taypiw jitarakatxa, irnaqawinakampixa, janiwa uraqisaruxa usuntayatäxaniti, kunanakax chiqapar lurt'ataniw sasinwa sapxix, ukaxa walipuniw sasinwa sarakïna. Jichhasti yatiyäwimpi mayjt'apxañäni BAP Unión wamp'uxa uraq muytpachata kunaymana suyunakana muyt'aniskarakiw, jichhakiwa España tuqina Cádiz quta qawayrusa purt'arakïna uñjt'añäni. Akiri uraqi muytpachana walja tuqiw jitarakaru purintapxañäni sasinwa sarapxaraki. Marina de Guerra del Perú, buque escuela BAP Unión, wamp'uwa 31 urunaka saraqkipana chinuqapxasinxa España suyu, Cádiz puerto tuqiruwa purintarakïna. Marruecos suyu, Tánger tuqiw jitatwa sartawataynax, Gibraltar umachiqwa sarakiparakitayna. Jichha kutinxa 16 tuqiw jitaruwa purintapxaraki. Askpunwa jut'awapxtaxa sasinwa ceremonia wakichäwimpiwa katuqapxaraki. Walter Gutiérrez Camacho, Perú suyusata embajador p'iqt'iriwa ukankarakïna, Luis Polar Figari, almirante, comandante general de la Marina jupas ukankarakïnaw, embajada tuqiw jitana irnaqiri p'iqt'irinak, ukampirusa Perú suyusata España suyuna utjasiri markachirinakawa ukankapxarakïnasa. Velero Unión wamp'usti 4 urunaka saraqkipana jichha anatapxasinxa ukürkamawa ukankarakini. Ukxata saririnakaxa protocolares ukampirusa culturales wakichäwinakwa lurt'apxarakini. Perú suyusanxa kunanakasa utjchitu, saräwinakasasa kunjamapunisa, nayra maranakaxa kunjamawataynasa, ukanakwa yatiyapxarakini. Marca Perú ukampixa kunanakapunisa jiwasanxa aljañatakixa utjixa, ukanakwa yatiyapxarakini. Aka suyumpixa kuna alakipäwinakasa utjaspaxa, ukanakasa qhanañchatarakiniwa. Ukha sumarakisa, jallallakipana, ukch'arusa purt'apxaraktana aymar aruna yatiyäwinakampi. Jichhaxa samart'añäni nuqanchik wakichäwimpisa, kut'anipxañäni.